On a fait des applications sur la liaison covalente simple. On a expliqué la formation de la liaison dans la molécule de H2. وعطيتكم استاذ تشتغلوا للموليكول de H2O, n'est-ce pas? Oui. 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 Alors, qui a fait l'explication pour la molécule de H2O? Moi. Yalla, je vais écouter 2 ou 3 réponses. نبلش ب رقية. Oui. يلا commencez. لازم النت عندي مشكلة فيمكن يفوتوني ويظهروني. اوكي. L'atome est neutre. Nombre de protons égale nombre d'électrons égale Z égale égale Z. La configuration électronique, la H, هي K1. Oui. Donc, il appartient à le nombre d'électrons de valence de 1, groupe 1, ou le symbole de Lewis, H حده 1 point. Ou configuration électronique, l'oxygène, K2L6, nombre d'électrons de valence 6, groupe 6. Symbole de Lewis O, 3 doublés électroniques ou 1 وحدة point. كيف يا استاذ؟ comment رقية؟ Pardon, 3 doublés d'électronique. Pourquoi 3? 2 يا أستاذ. Quel est le nombre d'électrons de valence يا رقية؟ 6. 6 donc. 6. 3 doublés électroniques. 2 doublés, regardez. 2 doublés مع كرمال. 2 مع نقطتين. Ça va. هيدي الأكسجين عندها 6. 1 2 3 4 5 6. OK. Oui. Chaque Oui, atome d'hydrogène possède un électron de valence. Pour assurer son duir, il a besoin d'un autre électron. Oui. Pour devenir stable. Pour cela, les 2 atomes d'hydrogène mettent en commun avec 2 électrons avec l'oxygène. بعدني ما فهمتها كيف صارت هيدي. Non. يعني 2 atomes d'hydrogène بيتوصلوا مع الأكسجين. Oui, mais tu n'as pas expliqué pour l'oxygène. Et l'oxygène a besoin d'électrons de valence pour assurer son octet et pour devenir stable. Alors? Je peux essayer. Ça va, Rukaya. Pour cela, les 2 atomes d'hydrogène se mettent en commun. Oui. Il y a l'autre réponse. Je peux faire. Je peux faire. Shaima. Je peux. Shaima. L'atome est neutre. Nombre de protons égale électrons égale Z. La configuration électronique de H égale K1. Électron de valence 1, groupe 1. Configuration électronique de O8, K2L6. Électron de valence 6 et groupe 6. Chaque atome d'hydrogène possède un électron de valence. Pour assurer leur dualité, chaque atome a besoin d'un électron. L'atome d'oxygène a 6 électrons de valence. Pour assurer son octet, il a besoin de 2 électrons pour devenir stable. Pour cela, chaque atome d'hydrogène met en commun un électron avec l'oxygène en formant la molécule H2O par une liaison covalente double. Simple. في عنا 2 doublés بيصير double. بس الناتيول إلا liaison covalente simple. خلص ما بعرف.
شاك إلكترون من الهيدروجين بيروح مع إلكترون من ال O فبيصير عنا دو دوبلي فبعتقد دوبل. اوكي. Fatima, L'atome est neutre, nombre de protons égale à nombre d'électrons égale à Z. Configuration de l'hydrogène H1, il est K1, électron de valence 1, groupe 1, symbole de Lewis H avec un électron célibataire. O8, K2, L6, l'électron de valence 6, groupe 6, le symbole de Lewis nain doublé et 2 électrons célibataires. Chaque atome d'hydrogène possède un électron de valence. Pour assurer son duet, chaque atome d'hydrogène a besoin d'un autre électron pour devenir stable. L'atome d'oxygène a 6 électrons de valence. Pour assurer son octet, il a besoin de 2 électrons pour devenir stable. Pour cela, les 3 atomes mettent en commun 3 doublés électroniques en formant la molécule H2O par une liaison covalente. أول شيء شيماء, ce n'est pas une liaison covalente double. Deuxièmement, Fatima, on ne peut pas dire pour les 3 atomes en même temps. ما هن 3. طيب خلينا نسمع استاذ وننتبه كثير منيح. يلا انا استاذ لما كلكم بلشتوا صح وعملتوا الاكسبليكاسيون للهيدروجين وللاكسجين سي جوست. استاذ ليكو شو بنعمل هون؟ Dans ce cas, tracer chaque atome. هيدي H وهيدي H, مش هيدي الموليكول H2O؟ استاذ بس بدي اقول البور سولا ما بحكي عن الثلاثه اون ميم طون وما بقول اثنيناتهم شو عملوا. On parle chaque atome d'hydrogène. Oui. لانه j'ai dit lorsqu'on veut parler de la liaison, c'est entre 2 atomes. Malgré on a plusieurs atomes dans cette molécule, mais on prend chaque 2 atomes à part. Alors, on a HEO ici et HEO ici. Alors, qu'est-ce qu'on peut dire? Pour les 2 liaisons, un des atomes d'hydrogène مع O, donc chaque atome d'hydrogène, كل واحدة يطلع يا أستاذ من خلال الرسمي في لوحدة أعمل phrase. كل atome d'hydrogène met en commun قديش يا أستاذ؟ كل atome قديش عملت en commun؟ Un doublé. Un doublé électronique, يعني 2 électrons avec l'atome d'oxygène pour former la molécule H2O par une liaison covalente simple. Shaima, on ne compte pas le nombre de liaisons. On prend seulement la liaison entre 2 atomes. يعني بين ال H وال O كم liaison في عنا؟ Une seule liaison. فإذا liaison covalente 2 liaisons يا أستاذ. simple. وهيدا liaison هيدا لحالها. كمان liaison covalente simple. ما بقول عندي liaison covalente double لأنه بين أتوم وأتوم في عندي liaison covalente simple. مش بقول عندي 2 liaisons يعني liaison covalente double. Faire attention. D'accord? أستاذ Oui, Joe. سؤال. Oui. Levez la main. Vous ne pouvez pas parler de 3 personnes en même temps. Oui, Joe. أستاذ فيك تعطينا إكزامبل على liaison covalente doublée أستاذ؟ double. رح نوصل لإلها يا جو، رح نوصل. D'accord. رقية. استاذ يعني معقول 2 اتوم مع بعض يعملوا liaison covalente double؟ Oui. ممكن. On va voir ça. أستاذ Non.
نحن بالديفينيسيون لليزون سامبل قلنا إنه d'un seul doublé électronique. هون عنا 2. استاذ رح رجعك للديفينيسيون. طيب On est chaque. On est deux لا. atomes différents. اوكي يعني Monsieur, الواحد لحاله. cette liaison est réalisée أول شيء entre deux atomes. يعني ما باخذ 3 اتوم وبحكي عنهم يا استاذ، باخذ كل 2 اتوم لحال. انتبهنا يا فاطمه؟ يعني هيدي الموليكول Oui. اللي هي H2O هي مؤلفه من 3 اتوم. كل 2 اتوم عاملين ليزون مع بعضهم، باخذهم وبحكي عنهم، ما باخذ الثلاثه اون ميم طون. Ça va ou non؟ Oui. Oui. تعيدها Oui. بعد مرة لهيديك الإكزامبل. الرسمي؟ لا هيدي. الاكسبليكاسيون يا زهراء ولا الرسمي؟ لا هيدي ليزون كوفالنت سامبل. اوكي. استاذ بدك يعني حلا ارجع حلا لهيدي للاتش 2 زو ولا بس انه اخر شيء كيف عرفنا انه موليكول اتش 2 زو هي لا ترجع تحلها مرة تانية كلها ريبيتيشن هيك بس. فكره معي. استاذ de 1 on a le numéro atomique de l'hydrogène et le numéro atomique d'oxygène. Alors on peut écrire la configuration électronique de chaque atome. Après on a trouvé que l'hydrogène a un électron de valence, l'oxygène 2 doublés ou 2 électrons de valence. بما انه استاذ عندي H والاكسجين جروب 6 يعني هيدا ليزون كوفالنت، هيك بقدر احدد انه ليزون كوفالنت. هلا هل هو ليزون كوفالنت سامبل دوبل او تريبل؟ اون فا فوار كومون اون بو اكسبليكي. بنبلش استاذ، كم H في عنا؟ 2. فاذا اون كومونس chaque atome d'hydrogène Hydrogène. possède un électron de valence. لانه الاثنين بدي اشرح للاثنين فدغري de بنفس valence. الفراز نعمل اكسبليكاسيون للدوز atomes d'hydrogène possède un électron de valence. Pour assurer son duet, chaque atome d'hydrogène a besoin d'un autre électron pour devenir stable. هيدي فيها بروبليم يا زهراء؟ استاذ يعني أنا بدي واحدة تكون جوية والتانية تكون ستار. ما فهمت. ريبيتي. يعني لازم دايما تكون واحدة تكون جوية والتانية تكون ستابل. ما في ولا وحده ستابل استاذ، وين في ستابل؟ بلا هيدي الأكسجين مصير صارت ستابل. هلا بعدها ما صارت ستابل، انا عم بعمل اكسبليكاسيون لهلا. استاذ رحت الكهرباء عندهم. زهراء انا استاذ بعدنا عم بعمل اكسبليكاسيون. نكتب هالقول. شباب والصبايا، vous ne pouvez pas parler sans demander la permission. مش انا بدي اكون عم بشرح وبدكم تقطعوني. زهراء عندي انا 2H، c'est 2H وعندي oxygène. Alors chaque hydrogène a un électron de valence. Pour assurer son duet. Pourquoi duet? لأنه على الكا saturé avec 2 électrons. فإذا لا تكون saturé بدها بعد un électron. Donc chaque atome d'hydrogène a besoin d'un électron pour devenir stable. L'atome d'oxygène a 6 électrons de valence. Pour assurer son octet. Pourquoi octet? لأنه الآل saturé avec 8 électrons. Donc, pour assurer son octet, il a besoin de 2 autres électrons pour devenir stable. هلا هيدا l'explication pour chaque atome. C'est clair? Zahra, jusqu'à maintenant, c'est clair ou non?
زهراء أستاذ يمكن طالع. محمد. ماشي الحال، زهراء منا هون. طيب حدا عنده شي كيستيون لحد هلا بالاكسبليكاسيون؟ أستاذ يعني اللي إلي بس بحط محل دوبل سامبل أو في شيء تاني؟ يلا ليكي شو بدنا نعمل يا استاذ للكل. استاذ بس اوصل لبوغ سولا شو بدنا نقول؟ تعالوا لنرسم الرسمه انا وياكم. انا حطيت كل اتوم السامبول دو لويس اللي له. وي. طيب كيف بدي اقول البور سولا؟ انا استاذ هيدا الاتوم سنترال، انا هيدي الاو بسميها اتوم سنترال. ليه؟ لانه الدو هيدروجين رح يتوصلوا عليها. فاذا شو بده يصير؟ نحن استاذ يا عيني دائما لما بدي احدد التيب للليزون باخذ دو اتوم، ما بقول الثلاثه اون ميم طون، يعني ما بقول وي لي شك. ترواز اتوم. فاذا مين اللي هن جايين من برا؟ الهيدروجين. فبنقول شاك اتوم دهيدروجين شو عم بيعمل؟ مي ان كومان. هيدا الهيدروجين عامل ليزون والثاني هيدروجين كمان عامل ليزون. فاذا شاك اتوم دهيدروجين مي اون كومان قديش؟ ان دوبلي. يعني او دو الكترون مع مين؟ مع الأو. مع الاكسجين. فاذا شاك اتوم دهيدروجين met en commun un doublet électronique avec l'oxygène pour former la molécule H2O. طيب استاذ بين ال H وال O شو التيب للليزون؟ ليزون كوفالون هيدا شو؟ سامبل. وهيدا كمان سامبل. إذا ما بقول ليزون كوفالون دوب، ما بعد كم ليزون، باخذ بين اثنين اتوم وبحدد التيب للليزون. بين ال H وال O عندي ليزون كوفالون سامبل. وي. واضح؟ واضح. Vous pouvez écrire. السيزو موجود تحت كيف صار الليزون. فاذا عندي ثلاثه اتوم هن اثنين اش ووحده او. الاو استاذ نحن دائما بنرسم الاتوم يلي عندها اكثر الكترون سيليباتير، بيرجع بنرسم الباقيين وبنبلش نوصل اتوم اتوم اكل كونديسيون انه هيدي الاش صارت ساتوري بس عملت الليزون، ودوزيام اش كمان صارت ساتوري بس عملت الليزون، والاو صاروا 2 4 6 8 كمان صارت ستاب. فاذا كل الاتوم صاروا ساتوري. وبور indiquer le type de la liaison, ne pas oublier monsieur, c'est on prend 2 atomes. ما بعد الليزون بقلب الموليكول كلها. أستاذ بنرسم تابلو أو لا؟ Si vous voulez tracer ça. هيدي نحن استاذ يلي انا رسمتها هون لل H2O، هيدي نحن بنسميها structure de Lewis de la molécule H2O. إذا بيطلب مني بالامتحان
tracer او écrire la structure de Lewis de la molécule. رح نرجع نشتغل بالستركتور de Lewis لوحده هلا كاكسبليكاسيون نعطي اكزامبل على الستركتور de Lewis لوحده استاذ. بس انه كمان بانه رسمنا ال H2O قلت هيدي ستركتور de Lewis، يعني برسم السمبول de Lewis لكل اتوم وبوصل الليزون. أستاذ ممكن بالامتحان جيب لنا هذا التابلو اللي بالأسود اللي تحت وتقلنا إنه نعمل إكسبليكي؟ استاذ ممكن اعطيكي رسمه مثل اللي رسمتها انا فوق، هيدا التابلو اللي تحت بس لحتى افهمكم انه كيف كانوا تروازاتهم قربوا من بعضهم وكل اش قربت من دوبلي من الاو، صار في عندي كل اش عملت ليزون لحتى تشكلت هيدي الموليكول دو. يعني هون بس كاكسبليكاسيون لنفهم كيف صار الليزون كوفالونت يا استاذ. وي. استاذ اليوم مين كان في عندكم غياب بالصف؟ لانه في غياب. مين في غياب كان اليوم؟ في زهراء فتوني وي وحسين موسى. حسين موسى. في لارا كمان مش موجودة. محمد عديبي. لا محمد عديب موجود. لا ينبلا يا استاذ ينبلا. هلا ظهر، بس هلا هن بالاحرى اللي كانوا اساسا غايبين. في عندي نور فتوني لارا ما كانت زهراء. غايبة اول شيء. ولارا سحمراني وحسين موسى. هلا انتوا استاذ المفروض تكونوا قديش استاذ؟ 20 21 مع بيرلا. بيرلا صارت بالسي. عشان بلا هلا انتوا استاذ في عندي محمد عديبي كان موجود وظهر هلا. بعتقد بروبليم دو كونكسيون عم بتكون عندكم. يعني ناقص 5. نو 4. بيرلا صارت بالسكسيون سي. أستاذ في بيرلا حدا هلا ولا انا حاسس معك هلا حكيت معك. نور كيف يا دي؟ قلت إنه بيرلا ساعة بتفوت معنا ساعة بتفوت مع السي، يعني ما بنعرف إذا بالأول ولا بالسي. انا اسمي موجود بالسي. هي ليش محمد. يومين مش عم تفوت معنا. طيب خلص مشي الحال استاذ. يلا continuez à écrire rapidement. يلا. Vous avez terminé? نو بالتابلو. يلا استاذ. استاذ بأن دوبلي إلكترونيك ان كومان مش لازم النقطتين نوصلهم ببعض. دوبلي الكترونيك ان كومان هي هو دوبلي. كيف بس صاروا دو دوبلي حد بعضهم رجع صار في عندي ليزون كوفالونت سام. دوبلي معناتها يعني دو électrons proches l'un de l'autre. D'accord? D'accord. هذا دوبلي وهيدا دوبلي. استاذ même question pour celui qui a terminé. Mais maintenant la molécule c'est CH4.
والنمرو atomique là c'est هو 6. يلا commencez à faire. يلا rapidement. بما انه بعد في ناس ما عم تقدر تستوعب الليزون كوفالونت سامبل، هيدا كمان اكزامبل استاذ لحتى pour bien appliquer, pour bien s'appliquer, pour bien travailler sur la liaison covalente simple. بس نفهم السامبل، الدوبل triple c'est facile. أستاذ النيميرو atomique للH هو 4. Le H c'est 1. Pourquoi 4 Fatima? H1. C'est H4, c'est le nombre d'atomes d'hydrogène, c'est 4. D'accord. Oui, dis ma question. لا بس بدي أعمل السي اتش 4. Tu as terminé? كيف هم بيعملوا، ما هن كلهم بس 2 électrons célibataires. أستاذ Travailler cet exemple et écrire la réponse. Écrire. Écrire pour bien savoir si tu as ce que tu as dit, c'est juste ou non. Oui. أستاذ Oui, Joe. أستاذ فيك تعيد الإكزامبل الجديدة اللي ما نكتبها؟ CH4 شو بدي أعيد فيها؟ بعدني ما عدت شيء. C'est à vous de préparer. Il y a travailler avec le CH4. Oui, dis-moi. Oui. Pour C6H4 الكونفيغوراسيون électronique تاعت C6 هي K2L4 والH هي K1. C6 هي جروب 4 groupe 4 والélectron de valence 4. Le carbone, pour assurer son octet, il a besoin chaque atome de carbone. Là aussi l'hydrogène. Chaque atome d'hydrogène possède un électron de valence. Pour assurer son dualité, il a besoin d'un électron pour assurer son dualité. Ou chaque atome de carbone a besoin de... Pourquoi chaque atome de carbone, dans la molécule de CH4, combien y a-t-il de carbone? Un seul. Donc, c'est un seul carbone.
في أعملها يعني oui. Oui, continue. برجع بعيد يعني ما بقول ما بقول chaque atome de carbone. Mais pourquoi on a un seul carbone? La molécule c'est CH4, يعني C1. On dit un seul carbone. Chaque atome d'hydrogène possède un électron de valence pour assurer son dualité. Ou l'atome de carbone, pour assurer son octet, il a besoin de 3 électrons. Pourquoi 3 c'est 4? 4 électrons de valence pour assurer son octet. Alors, chaque atome d'hydrogène met en commun un doublet électronique avec le carbone pour former le CH4. شو type la liaison? Liaison covalente simple. Liaison covalente simple, استاذ. صح في عندي 4 hydrogènes. Regardez ici. Le 4 hydrogènes, chaque atome d'hydrogène fait une liaison avec le carbone. إذا كل hydrogène مع carbone عملت liaison covalente simple. إذا dans cette molécule, on a 4 liaisons. بس هودي اسمهم 4 liaisons covalentes simples. Question. أنا حطيت 6 إلكترون de valence. Pourquoi? لأنك simple أنت أخذت إنه هي هي. C6. لا ما هي K2 L4. إيه. Faire attention. J'ai été dit à Shaima, tu dois écrire. Oui. Yalla, écrivez la réponse. Alors, monsieur, on va continuer demain. بعد ما 1 minute. رح نشتغل demain على السكتور.